Dobra, что ты есть. Biblijna katecheza dla dzieci od ojca Piotra Bielewicza. Pochwalony Jezus Chrystus. Dobra, что ты есть. Tak, дорогие dzieci, braty i siostry w Jezusie Chryście. My все braty i siostry. My все wielmi umiłowane naszym dobrym Bogiem, Ojcem Niebiesnym. Wielmi umiłowane. Особливо dzieci. Jezus ich obdymał, pamiętajcie w Ewangelii, i błogosławiał, i odsyłał. Ciekawa rzecz. Pan Jezus nie robił dla was, dzieci, katechezy, wiedziecie? Pan Jezus nie robił katechezy dla dzieci. Nie było takiego w Biblii. W Ewangelii Świętej. Katecheza w pierwszych wiekach była dla dorosłych, dla mamy i taty, dla babuli i dziaduli. A dzieci uczyli się, jak żyć, jak postupać, malica pro Pana Boga od swoich baćków, od swoich dziaduli babul. To one rozkazywali im. A teraz bywa wielmi często na odwrót, że dzieci przywodzić swoich baćków do kościoła. To tak samo cudowne. My все braty i siostry. I dobre, że czasami wy przywodzicie baćków do kościoła. Tak jak wczoraj, literalnie wczoraj, ja patrzył od jednej mamy, że deczka moja mnie przywiała do kościoła. Ja to nie chodziła. A ona poszła. U kościele było szmat ludzi, już chody temu dawno. I kiedyś przyszła z kościoła. Mama, ty nie ulewaj, ja ulejesz, skolki tam było ludzi. No wiedasz, mama, ciebie tam nie było. Bóg pyta. I mama każe, tak mnie za serce to wzięła, że już następnym razem trzeba było iść. Chcę, nie chcę. I poszła. Da, rozważajem Słowo Boże, przeżegnajem się. U imię Świętej Trójcy, Ojca i Syna i Ducha Świętego rozpoczynajem. Тому что это najważniejsze, aby Bóg nam oświetlał serce nasze, umacował naszą wierę, odczynił w uszy, te fizyczne i w uszy serca, na Jego słowa, aby my mogli больше Go lubić, poznawać i świadczyć pro Jego. Może i mamie, i tacie, kto wie. Niechaj Bóg sam wyruszaje jak chce. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przeczytaję malitwę przed uczobą. Panie Boże, oświadczaj nasze uczynki swoim natchnieniem i podtrzymliwaj swoją dopomogą, aby my każdą malitwę i pracę z Tobою poczynali i z Tobою zakończywali. Amen. Tak. Z Panem Bogiem się poczynać i z Nim zakończywać. Rozważajem, drogie dzieci, pro stworzenie świata. Na początku, pamiętajcie, Bóg stworzył nieba i ziemię. Aż to było do początku, pamiętajcie zawsze. Wy byli, Ty był i ja był. Wsie my byli w sercu Pana Boga. U sercu Pana Boga wsie my byli. To cudowne. Bóg nas nosi u sercu swoim postajanno. Ni na sekundu nie zabywaje. Pamiętajcie, to wielmi ważne. Kiedy Pan Bóg na jedno mgnowienie nas zabył, my przestajemy istnieć. Nas nie będzie w ogóle. Koniec z nami. Ale Pan Bóg nie zabywaje. Pan Bóg pamiętaje pro nas. Dla nas stworzył cudowny świat. Pamiętajcie, była ciemra. Był tylko ruach, to znaczy duch, Boży Duch, jaki nad wodami unosił się, tak zletał. I a późnym czasem ja dowiedział się, że ten duch, to jest słowo, jako jest tam na początku skazane w trzecim
wierszy uży Biblii, to może być i Duch Święty, tak, to już może być przedkazanie Ducha Bożego, Ducha Świętego. Bóg jest w troch osobach, dzieci pamiętają, Ojciec, Syn i Duch Święty. To osobach do lica. I on один, ale w troch osobach. I on sam sobie jest один. Ale on nie один w sensie, i on wspólność. Один Bóg w wspólności troch osób. Ojca, Syna i Ducha Świętego. A jak Ducha Świętego przedstawiają? Pamiętajcie, jak Ducha Świętego przedstawiają? Na pewno pamiętajcie, to gołub. Gołub je daje. Tak, to gołub. I on chodził na Pana Jezusa, kiedy był ochrzczony Jezus u Jordanie. Pamiętajcie na pewno tę scenę z Jordana, jak w wyglądzie gołuba zeszł na Pana Jezusa Duch Święty i głos Ojca, jakby objawienie Trójcy Świętej. Tak samo Duch Święty to ogień z posłania Ducha Świętego mają. Ale ja chcę zatrzymać się na gołubu. I wiecie, jedna z starych takich żydowskich komentarzów, dumak na kont tego stworzenia świata, na kont tego ducha, jaki unosił się nad wodami, z samego początku jeszcze. Jeszcze niczego stworzonego nie było. To niektórzy każą, a te żydowskie takie komentarze, ciekawe wielmi. Dzieci, bo to możemy ujawić prekrasno. To był jakby szum nad tymi tomatami, szum, jakby gołuby podrywali się z ziemi, tak. Nie wiedaj, może kiedyś będziecie jeździli w wielkich hardach, albo gdzieś może w domu i nawet na wioskach majecie gołubiatnik i gołubów mnoga, to jak one siedzieć, a jak zrywająca, to taki szum, taki podniemająca reska i to zrazu wiedziałem, że to nie prosto jakaś tam ptuszka, ale to gołuby podniali się. I taki szum był nad wodami. To już pradwieszczenie, dalekie Świętej Trójcy. To cudowna. Biblia i Stary i Nowy Zapowiedź mają swój sens u Jezusie Chryście. To już Jezus nam odkrywa. I Jezus i Duch Święty i Bóg Ojciec już u Starym Zapowiecie. Nawet można сказать, nie boяться tak сказать, że to jest z samego początku. I tak nam trzeba глядеть. Zobaczcie, jeśli my kazali про ciemru, tak, ciemra, jaką Bóg rozjaśnił światłom. Światło przyszło na świat. I tym światłom zjawляется potem w Nowym Zapowiecie, w 8 rozdziale Ewangelia Świętego Jana. A ja specjalnie każę tak nauczno wam. W 8 rozdziale Ewangelia Świętego Jana. Słuchajcie, a w szkole jak wam każą? Сказки wam rozkazywają w szkole? Z pierwszego klasu. Nawet w podgotowительnym klasie. Кажуть вам вельми серьезно. И я хочу с вами серьезно размовлять. И я хочу вам серьезно передать все то, что есть важное. Есть 4 Евангелии. Евангелие поводле Jana это опошнее. И każde Ewangelie ma swoje rozdziały. I w 8 rozdziale Jezus każe, ja światło światu. Ja światło. Tu zauważcie, Bóg stwarza światło, no nie Jezusa stworzył, nie, Jezus nie stworzony. Jezus nie. Jezus narodzony z Ojca. I On i Ojciec jedno. I On wieczny. I On Bóg. I On osoba Boża. Ale przy stworzeniu światu światło Bóg. Światło rozsiewa ciemru. I Jezus przyszedł, aby rozsiać ciemru duchowną naszą. Aby nam nie było straszno. Aby my nie bojali się. Aby mieli nadzieję, siły. Aby my żyli w świetle. To Jezus. Tu fizyczno Bóg jakby stwarza światło. A tu Jezus przychodzi duchowno i On każe, ja światło światu, ale nie tylko. Jezus każe i pro nas. Wy światło światu. Ty, drogi brat, droga siostra, drogie słuchacze Radia Maryja, ty światło światu. Ty powinien świecić
tym światłom Bożym, Jezusem Chrystom, być takim słońcem. Pamiętajcie, Bóg stworzył światło, raz siejał ciemru, raz dzielił dzień od nocy i dał słońce u dzień, a u noc miesiąc. Budź takim światłom, budź takim słońcem. Siąnia u Mińsku znów słońce cudowne świecić. Raduję się, że to jest słońce. Nadzieja, wiosna już skoro, da. I ty budź słońcem, budź taką nadzieja i raduj swoją mamę, swojego tatu. Radujcie, один одного, dawajcie radość. Tak, jak ktoś ci сказал, ja raduję tobą. Nie to, że tam zrobił coś, czy kudyś ci pojszł, czy w czymś ci dopomógł. Prosto, ja raduję tobą, że ty jest. Że ty jest. Takim, jakim ty jest. Ja raduję się tobą. Tak. I to był dzień, Bóg stwarza słońce dla nas. Tak, świat. Pierwszy dzień stworzenia. Drugi dzień stworzenia Bóg oddzielaje wodę od jednej wody. My kazali woda. Pamiętajcie? Woda, Bóg stwarza wodę. I w piąty dzień stworzenia, bo to był drugi, czwarty dzień stworzenia, nie, drugi, piąty. Pierwszy, czwarty, drugi, piąty dzień stworzenia. Tam Pan Bóg tę wodę napełniaje wszelkimi żywiołami morskimi, ryby morskie. Tam się aż kipić. I nadtwierdził nad tej wody, jakie wierchnie i niżnie, tak? Pamiętajcie, że to tu morze, один wielki ocean, tylko woda, a zwierchu duża woda, bo kapaje deszcz. To jakby tak przedstawiali sobie. I tam zwierchu ptuszki latali. Jezus, Bóg uprzychorzywaje świat, woda nie pusta woda, a tu już uprzychorzywaje ich piąty dzień tę wodę rybami, a zwierchu ptuszki. Choć to mają drugi i piąty dzień. Woda, jak woda ważna. Prawie to my kazali. Bez wody, tak jak i bez światła, życie nie ma moje. Ni ja, ni ty nie będziemy żyć. Absolutnie. Nam dla życia wielmi nieobchodna woda. Ale woda u nowym zapowiecie, poglądicie, zrazu trzeba to pamiętać. Ta krynica czyszczenia. Woda daje nam oczyszczenie, chrost święty. Chrost. My ochryszczeni wodą w imię Jezusa Chrysta, w imię Świętej Trójcy. Ale wodą znak wody, znak oczyszczenia, znak oświadczenia. I zobaczcie, z boku Pana Jezusa serca, to teraz rozważają u kościele. Jezus ma je prakolone serce na krzyży, na obrazach. Jezus, nawet obraz, wiedajcie, dobra na pełno Jezusa miłosiernego i on trzyma ruku tak na serce i wypływaje jakby dwa promni, taki prozraczny, biały jakby. Ta woda i krew. Krew i woda wyciekła. Krew i woda z serca Jezusa. Krew to Eucharystia, trochę to jeszcze będziemy kazać. A woda to chrost. Wielmi ważna, że ty ochryszczony. A kiedy nie ochryszczony, piechy, bierze do mamy, do taty. Mama, czemu ja jeszcze nie ochryszczony? Nie trzeba zanurzyć się w wodzie oczyszczenia. I ja wam dał zadanie zapytać się, kali był mój chrost. I dał wam zadanie świadkować datu chrostu. Kali ciebie pochryścili. Dzień rodzenia świadkujesz, cudowna. Teraz trzeba świadkować tak samo dzień chrostu. I chyba tak samo będzie cudowna. Chyba daj Boże, kab tak my się świadkowali dzień chrostu. Ja pamiętaję, ja wiedаю swój dzień chrostu. Pamiętają dzień rodzenia i pamiętają dzień chrostu i świadkuję jego tak samo, bo w knigach było zapisane kościelnych. Jak kaliście tam pachledzieł sam, poprosił księdza pokazał mnie. I wiedaju, da, kali mnie nie pochryścili, dokładną datę wiedaju. I woda, jeszcze jedno, Jezus
Jezus, дорогие, Jezus, это живая вода. Jezus, живая. Якое цудовне. Ну, кто ще скаже, отец Петр, что вы детям рассказываете такие тяжкие справы, так серьезные? Дорогие дети, я уже вам сказал, чи в школе вам несерьезно и легкие справы кажуть? Все серьезно. И все так вельми отказно. Так само и я. Я лічу вас годных того, каб вы познали больше. Так. И тому не спешуся. Не. Чого мне спешать? Маем час. Я живы, вы живы. Живы я. Все, будем жить. Поспеем. І апроч гэтага, штосьці незразумелае, запытай маму, запытай тату, што там отец Пётр казаў. Запытайце. Światło ёсць w 8 главе Євангелія паводле святого Яна. А вода ёсць цудоўна у размове з самаранкай, 4 раздзел Євангелія паводле Яна. Хочу jeszcze гэта сказаць вам, дорогие дзеці. О, гэты дыялог Езуса з жанчынай каля колодзя там быў. Езус попросіў яе, дай мне напіцца, а гэта самаранка здзівілася. Як ты мяне просіш? Ты Żyd, a wy Żydy nie macie znosić z nami, Judei. My dla was izgoje, my dla was pram jak sabaki. Ja zdziwiła się, czy ty mnie nie prosisz? U ciebie nie ma czym zaczerpać i chcesz, kab ja tobie dała? Jak ty możesz mnie nie prosić? A Jezus jej ciekawa odkazywaje. Kalib ty wiedała dar Boży i kto każe tobie daj mnie pić, to prosiła b u Jego i on by dał tobie żywej wody. I on by dał tobie żywej wody. Гэта ён, Jezus, żywая вода. Гэта Дух Святы, які сыходзіць на нас падчас хросту. Мы якby напоені не толькі духовна, обмытыя з першароднага граху падчас хросту, але напоеныя вадой жывой. Вы разумееце, дзеці? Я думаю, разумееце. Веру, што разумееце. Мы просто рыцары Божыя сталі. Гэтая вода Божага Духа нас так перапоўніла. Яшчэ больш, чым пры стварэнні свету разлілася вода, потом закипяціла гэтымі жывымі істотамі, рыбамі, птушкамі на небёсах. Это ўсё пачало існаваць, жыць, бурліць. А калі мы прынялі гэтую жывую воду, святого хросту, ведаеце, як мы бурлім? Я радуюся, калі дзеці жывыя, такі, да, мы казалі б тоже про цішыню, што Бог цішыні ствараў і так далей. Так, мудрыя рэчы нараджаюцца в цішыні, трэба засарадоточыцца, падумаць спакойна. Але нічога. Потом трэба паказаць. Езус дальше кажа. Езус, гэта я самаранка жанчына, думае так толькі па-людскі. Яна кажа, а як ты зачерпнеш воды, калі у цябе нема нават чым зачерпнуць, а студня глыбокая. Адкуль жа у цябе вода жывая? Ты, слухай, што ты мне кажаш? Няўжо ты большы ад айца нашага Якуба? Не, што то ей не разумна адказала Езусу. Так, разумна по-людскі. Размышляла по-людскі, глядзі, студня глыбокая, ад цябе няма чым зачерпнуць, і ты мне кажаш, што даш мне воду жывой. То ж вода я живая, то немагчыма. А Езус кажа так. Езус сказаў ёй у адказ, кожны, хто п'е гэтую ваду, зноў адчуе прагу. А хто піў ваду, якую я дам яму, не зазнае смагі навекі. Розумієте?
Jezus dał nam tej wody chrztu świętego. I my nie zaznajemy smaki na wieki. Глядите, stworzenie światu, stworzenie wody, napełnienie jej wszelakimi żywiołami, istotami żywymi i chrost. I chrost, woda chrostu. To już trzeba brać zrazu. I stare zapowiedzi, i nowe nie rozdzielać. To już blisko wielmi. Drogie dzieci, ja wierzę, wy rozumiecie mnie. Tak cudowne zbawlenie przychodzić. Stworzenie i zbawlenie. To одно. To jakby takie, da, w historii świata ono było w innym czasie, ale ono zjednane je w osobie Jezusa Chrysta. I dalej Jezus jeszcze każe. A woda, jaką dam jemu, stanie u im krynicą wody, jaka ciecze u życia wieczne. Zrozumiejcie, wy, ja, my się tak samo woda. Z nas powinna być jak krynica, jaka ciecze u życia wieczne. My powinny, tak jak wy światło światu, tak i wy woda, jak krynica i zjawlajecie się, z jakoś ciecze dobro. Dobro, jakie niesie nas u życia wieczne. Już tak krócienько my wszystko uzgadali i dopełnili. Nie pospieli zrobić następnego 3 dnia stworzenia i 6. Niczego, będziemy żyć, raz tydzień pośpiejem. Ale думаю, to, co ja сегодня сказал, tak samo wielmi korzystne dla nas wszystkich, drogie. I raduję się, drogie dzieci, wielmi raduję się wami. Raduję się, że słuchajcie każdy poniedziałek i zapraszają dorosłych, ale tylko dorosłych, po piatnicam. Jak najbardziej, żeby dorosłych słuchało. Bo Jezus robił katechezy dla dorosłych. I wy, drogie dzieci, nagadajcie mamie, papie, poglądali, skazać. Mama, tata, tam dla was katecheza. Tam. Słuchajcie piatniców, śledzicie po YouTubie, to dla was, a potem nam pierdajcie. Nas uczycie swoim dobrym przykładem, życiom. Tak, my chcemy глядеть na was, na mamę i tatu, jak najcudowniejszych, bo ja najcudowniejsze jest naprawdę najcudowniejsze. Pomolimy się jeszcze raz na koniec, żegnajem się. My poszli do swoich spraw. Z Jezusem, z Bogiem Trójcadzinym. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Prosimy zastupnictwa Matki Bożej, świętego Józefa. Święta Maryja, modli się za nas. Święty Józefie, modli się za nas. Opiekun Siemiał, modli się za nas. Opora Siemiał, modli się za nas. Pochwalony Jezus Chrystus. Do następnej zustreczy. Dobra, że ty jość. Biblijna katecheza dla dzieci od ojca Piotra Bielewicza.